Tamam oturan ha. Şırnak merkeze bağlı Bahçeli Evler Mahallesi'ne bağlı Bulmat köyü olarak geçiyor. O ise merkeze bağlıdır. Eğer yoluna bakılırsa sanki ücra bir köye, ücra bir mezraya gidiyor olmuş gibi oluyoruz. Oysa yani topu topuna 2 kilometreye varıyor yol. Atalarımız yol medeniyettir demişler. Gerçekten doğrudur. Dünyanın gelişmesinde yolların katkısı çok büyüktür. Ve maalesef bu köyümüzün yol sorunu var. Hem de su sorunu var. Yaklaşık 25 hanedir. 7-8 senedir kurulmuş ve hala hem su sıkıntısı yaşıyorlar hem yol sıkıntısını yaşıyorlar. Ve ne yazık ki merkeze bağlı bir köyümüzdür. Yani 3 kilometrelik bir yoldur. Yani dediğim gibi yol ücra bir yer değildir. Yolun üzerinde hem çöp kamyonları çöp alanına çöp taşıyorlar hem de harfiyat kamyonları harfiyat taşıyorlar. Baya bir tuz bulutu oluşuyor. Zaten görüntülerde de görmüştünüz. Yani her taraf yani bahçe sahipleri olsun, halk yani evlerinin kapılarını açamıyorlar tuzdan dolayı. Bahçe sahipleri şikayetçi, her taraf tuz içinde kalıyor. Bir önlem alınması lazım. Yani Hüdapar olarak yani biz bu işin takipçisi olacağız. Yetkililerden isteğimiz şudur. Yani bu köylülerimizin mağduriyeti giderilsin, yolları yapılsın. Kışın çamurdan dolayı araçlar giremiyor. Öğrencileri var. Yani bu öğrencilerin mağdur olmaması için köylülerin de ihtiyaçları giderilsin. Günü gündeme çamona. Xude ruzo çoreni öfteşmere. Xude riyome غرب tuzda. Xude geliyor kebe ek زبا توزده من ره من اوه من 25 مولی والله خاطر خود هنا خوش مهبه والله بلن بکنو بجولام نکوری به هوا ببی ریو من نخواشه نه عربه نو خودی نه عربه نه سرویس نه ولا جای خیر خواه مکتب زورو گلبن خود جانو تینن و نالا هدل دونن ویدی و جامو هنجا خیر خواه فکن ما امز گناهی دوی خود هو 7 سالم هوتی. Bahçeli Evler Mahallesi 25 mala گند ما ام بالماده بنیا بالما سرکنی و قدای 3 سال هم sürekli بیجی یتیلی خو و وره ما و ما چکن فلان بکن اسفالت بکن خدا وکیل نخواش تشت چه یعنی نه نه هم برکی واجر نخواشه او نخواشه ره ما ایجاب بربوتر نه آوا آرته بیده و 3 سالش خواه نه çeken altı ve tam 18 ve sürekli ev of sıkıntısı ma Ava من برکی belediye bizi mesela ova em berdi bizi ov yetersiz de ov yetersiz nedeni mesela yani yetersiz ova çiye mesela tu mecbur 27 mal tu mecbur ve ova gidermiş beki avdi beki yani ev hevi rica maşava yani fak 3 روزا چای نیگا اول بردن ve ova yetersiz ha. Günde mecbur bir ova. Zaha mesela sürekli mesela dese doge مسجد ve mesela günde ma او به خواج به yani hafta suri جنوی قابل که هفته گل نسبه از دنگ خال به یتیلی شرنخی اورال که قده مشل هفت سال ما گنده خواه وکی ام بالی باشه ve mahallesine sorunu me gund özellikle riyoma nexweşe. Esas vastani hariya abane kombin. Hovinil bituz abdiso او دیلکینه. Avên me jî heftiyê cay du car rêkine. Ew jî sê roj roja çayê rêkin ew jî 4 saetin 5 saetin ew jî yanî neye teliye. Em xwe heywanî mesela ciyanê me mesela ev xwe çêlekê mesela duhî heftê heştê çêlekê min dewayê min heyî duhî 600 700 pezê min reşê heyî mesela zor durumê de ne. Belvê ev yetkilî me ji me re bûn destek.